Chibai jotono no lamsogo. Hwnkhe tini ni kok khe hai se takhuk tei bukhuk song. Tini haino hai ang sanani baidhyo ma phaikha, tamoni hwnkhe chini borokni bisingo no kaisa chini sir no, chini bubagra no bo tini je belai kheno hamya kok tei hamya bumung twi khlaiwi tini sai tongmani amo belai kheno chaya, hwnkhe aboni bagwi ang tini kok kaisa sanani bagwi ma phaikha. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song, bo je samani abo khe kaham da naki hamya, norok kisisa khwnai naidi, ang norokno tabuk phunuknai. Je buma bupha sotni bwsarok khe kubui no twi bo sanai. Phiya ba mung nangwi bwsa mamani bwchwlwi kwrwi bwsarok khe borok oborok khe comment khainai no. Baksa khe bo saka ekdom pura soyong eko Jisu rohoka, Khristian bisingo saka Jisu rohoka phari motha motha awan chalaiwi nogo nogo awan chalaiwi Jisu rohoka sono tabole chini surimani prarthana khaimani khnakha. Tabuk raja sok paikha chini dopha yok sinai tongthalaikha ba first class. Pradyut ji soyong bini uansukma bai o Tiprasa no lead khaina naiya. Bo wngkha o wanjwi buddhijibi ni agi je Dosrat Deb. Bo boni je ang se joto bebak ni sawi tongwi ADC bo chalok maya. Abo se tabuk ang sanai tini Chakma tini Tiprasa rok silai timan NLFT ATTF abono kebo jobab mankha aro phunukdi. NLFT ATTF TNV accord khaiphuru kunu Chakma masa silai twi mani cylinder o bono dolo tolo nunu ma mankha sadi. Ang tini sao. Chini asol problem no yakarwi tabuk je Bangladesh ni minority rok ni bagwi andolon khaitini oro o je betikrom ang nukjakha. Asole jotoni yaphang busuk sana thangkha khe kok yaphang simi ma chengnai. Tamni hwnba je omono answer rwna thangkhe yaphang busuk jotono swrai swrai khe saya hwnkhe chini borok rok bo aswk brilliant kombla buji manglak. Hwnkhe chwng sai mano, hwnkhe chwng khe baksa baksa khe ta phano ondo prem khai Maharaja sara tei kebo kwrwi kha, Maharaja simi no chini dopha phiyok manai, Maharaja paikhe chwng paikha so. Aborok o kok rok tangwi sa hwnmale je Maharaja Pradyut ni je bebak research khlainai kha ang, actually bini thani rajnoitik ni je o dophani problem no twiwi sothik, Bangla khe sothik ba swrai swrai o dophani problem bo sai maya. Tei Tripura o tamungwi tini omo hai khe Tripura wanjwi rok phai oro sason khai phaikha, borok sabo bahai khe phaikha, borokni bari bo borokni twi kunu constitutional safeguard tora tong kwda kwrwi abo bo sai maya, bini thani ain twi bo ongkho khlaiya. Bo kha agi rajtantro no hai bini bwthwi tongba, o rajtantro bwthwi baino sudu Tiprasa rok simi control khaiwi jekha phano bo bokhrogo tongwi je bini muchung twi khe mwsa sinai. Aboni to chwng srai srai wngkha tabuk. Bai khe srai srai wngkha hwnmale thangnai ADC odhibeson bwswk tarik 16 da 17 tarik thik buitu kwrwi. Nukha bar saka Tripura ni joto ancholik party jara sikito hwnwi mwsatwi mwsaya twi khai jelo habwi bujagwi tokjagwi ulta khasijagwi kwbangma phaikha. Abo hai khe thansa ni bo jokhon phaikha, raja phaikha ba hwnwi yogano hwnwi phaimani joto corruption ni tokma khe borokno yapharikha aphuru ang nukha. তোমরা সব করাপশন, কিন্তু আপ সব করাপশন, হাম নেহি রেহনা চাহি। Bo aphuru saka, norok corruption, kintu corruption ni asol master, corruption ni asol business khaina kwrwng, bo se asol corruption ni kintu master. Ang nai kha anaro bo corruption ni bason ni mani pore no, je Khumulwngo Tripura emon khe bo joli thapra bwsak nangtwi nangtwi bo pura pha pha tabuk Pradyut ji. Aro norok khwnaino mankha na bo tamo hwnwi sa. Tini ang sana muchungma khe hai se chini sir Haridhan Debbarma, nwng judi sino mo hai khe bubagrano saka hwnkhe omo belai kheno chaya. Tamoni hwnkhe nwng tabuk jorao bubagra phaiyani swkangno Tripura o nwng chini borokni bagwi, chini Tiprasani bagwi nwng kunu somoyo nini mwkhango ang emotional nukya kho tei nwng je kok samani amo belai kheno chaya kho. Hwnkhe chongwi nini nwng kaham khlaiwi chini bubagra tini chini bagwi tamo wngya tongkha. Nai nwng nugwino tongna tini, आपका बुबागरा गया ना, आपको देखने वाला कोई नहीं होगा, सब अपना बारे सोच रहा है। मैं आपके बारे सोच रहा हूं, मैं आपको बोल रहा हूं, मैं आपके बारे सोच रहा हूं। जो पैसा बचेगा, वो पैसे से आप डेवलपमेंट करो, वो पैसे से आप स्कॉलरशिप अपने यूथ को दो। पैसा को बर्बाद करने से नुकसान हमारा दोफा का ही। मैं अपने दिल से आपको बोलना चाहता हूं, I am trying to change the system, लेकिन ये कमबख्त सिस्टम बदलना ही नहीं चाहता। Hatai kotor rogo bo bomo hai khe mai twi chaya karwi chini Tiprasa rokno chwngno thansa khlaiwi bo tini bini mokolni mwktwi kwlaiwi bo tini je samung khlai phaikha, amo to nwng nugwino tongo, hwnkhe nwng tini bahai khe le bubagrano hamya hinwi sai mankha ba? Aboni bagwi nwng chongwi nadi, nwng bubagrano hamya samani abo kaham de naki hamya? Jara je takhuk bukhuk chwng chini Tiprasa rok je nai tongnai rok, borok khe sai manya diba sabo kaham sabo hamya? Nwng tabuk sai tongkha bubagrano mamang hamya. Tini Tripura ni minister rok porjonto se bono borom rwui kok sai tongo, hwnkhe nwng le chini borok twtwi thwi thansa twtwi nwng bahai khe le mo hai khe kok sai mankha ba? Hwnkhe ang norokno sana muchungma khe takhuk tei bukhuk song aswkno. Hinkhe haino hai ang ma sapiro, tamoni hinkhe chini hokhong balnai rok haino hai kok kwcharmani belai kheno chini Tiprasa rokni bagwi kok kaham kwcharkha, hwnkhe norok khwnai naidi, norokno ang phunuknai, norok naiwi khwnawi norok kaham khe chaitokdi je buji manani twi khlaiwi chini Tiprasa rokni bagwi jotono no hambai tei khulumkha. NLFT, Royal Borok Army no hwnkhe tam tei uansuk bai saimanya. Mane kwbangma borok no ba chukya chukya ba borok no ri ma horo tongwi bo khailiya, borok phatar tong phano samung khai ba communication choli tongo. Hinkhe aboni bagwi ang kok kwchangna muchungo hono chini Tripura haste joto tongnai rok no bwkha ta baithung tongkho, chini kwbangma tongkho. Mams bo kwbangma tongkho, riya, omo koyekta se rio, tei bai ba je samung chukliya, overground khai tongnai baksa, kwrwi wngbai kha, masiya kunu maliya ni bagwi se borok no rungwi tlangwi aro silai cartridge no tlangwi rio. Kaisa hwnkhe tei kaisa, kainwi kaisa rikha, 9 mm, M20 rok ribaijak kha, silencer gwnang rok duita rikha. AK-56 rikha. Aswkno bole kaham kwrwi, aswk kwrwi. LMG rok so sok ya kho. Tabuk je amtwi kwtal to chwng phunukya kho. Aboni bagwi bwkha baina kok kwrwi. Ang aboni nini thani kok kwcharo, chini borok rokno nwng announce khai di, bwkha bainani kok kwrwi. Awa, awa, kokno sai khna rw, nini kokno bo sai khna rw kisa. Thukliya, phainai muchungnai rokno borok rohorkha. Mane, je first batch o 97, 96, 95 ni batch ni je tongnai rok. Tei 93, 94 ni batch rokno borok rohorbai khe baksa family gwnang tongo, overground no se bangkuk bisi ba. Je koyek jon no tongo boyos kwchang khe, je kwcham kwcham ta chini bom tong, bono chief khai tongkha, vice president je bo to tongo, bo tongkhe borok boyos wngbai kha. Chini Biswa Mohan sir bo thangkha. Already tongo khe captain, lieutenant, chief rok chongjak tongo kwbangmano, abo phai ko je somoi. Hai khe o kok rokno ang khwnarwi manan bole, post khai manan bole. Khai mano kok kwrwi. Do, do, hambai. Tabuk je ri thangmani omo 580 jona riwi mani bagwi a jaga to kwbangma no sipai to kom no. Demand overground khainani bangkugo, silai bo phungsajak no bangkugo. Matro o je president, vice president, financial khainai rok borokni bagwi simi kisa kaisa kainwi manwi tongkha, M16 rok, tei Z3 rok, West Carbine rok rikha kisa misa, tei kwcham rikha kisa. Aswk no aswk bai chini public bwkha baijak tongo, bwkha bainani kok kwrwi ang saklaini muchungma kok chini kwbangma tongkho, tabuk je thanai rok tongkho kwbangma, manwi bo tongkho kwbangma no. Khai salai tongo je joto no phaibai kena hinwi. Hinkhe joto to phaiya, onek manwi tongkho. Bwkha baina kok kwrwi, tamo khe rang puisa ni bagwi khe shortage. Somoi somoi o huk khai sai phelekya, somoi somoi alu rok kai sai phakya, mwkhwtwng khai. Bebak kisa kosto khai phaikya. Hinkhe chwng jokhon chini borok, chini Royal Borok Army je juan tongnai je tongnai rok to o ada no phaiya ko je kwtal ta recruitment nai to phaiya kono. Chini lieutenant, captain rok phaiya ko, warrant officer rok sokoi biya ko, kwbangma no phaiya ko. Hinkhe tabuk je ri thangmani omo 580 jona riwi mani bagwi a jaga to kwbangma no sipai to kom no. Demand overground khainani bangkugo, silai bo phungsajak no bangkugo. Matro o je president, vice president, financial khainai rok borokni bagwi simi kisa kaisa kainwi manwi tongkha, M16 rok, tei Z3 rok, West Carbine rok rikha kisa misa, tei kwcham rikha kisa. Aswk no aswk bai chini public bwkha baijak tongo, bwkha bainani kok kwrwi ang saklaina muchungma kok chini kwbangma tongkho tabuk je thanai rok tongkho kwbangma, manwi bo tongkho kwbangma no. Tamni hwnkhe chwng chini Tripura hasteo tongnai chini dophani chubachu mana nango chwng. Chini group phaimani hwnkhe se chwng phai se miya, chwng phaina swkang se khobor manwi thango hwnkhe chini borokno chwng bahai khe save rinai. Hwnkhe chwng dophano bahai khe mwthangwi manai. Hwnkhe main se chwng chini borok tabuk bwkha baimani khe tamo o je koyekta manwi kaham rimani bagwi bongni bwkha bai thangkha, buko tak bebak saijakya. Sabono kosinai, defense khaisinai hai tei ko. Nukjakliya ta jekunu tabuk je Tripura ni culture nukjak tongmani bagwi sakni to command second o hwnkhe ah jaga onek policy twi thangmani tongo, somoyo rang ni twi bo thangma tongo, agreement khai bo thangma tongo, ah jaga nugwi tongmani norok. Policy thang aswk sob borok saimanya do. Hwnkhe rang to chubana nango chwng. Nini arms paina thang hwnkhe kwbangma arms communication thang onek no rang nango. Chwng Tripura phaikha na phainani hwnkhe bo chini borok se. Chini borok saimanya swkang se wansarokni yago sogwi swkang khobor. Hwnkhe chini borok bwswk je chini bagwi kaham da khai tongkha, hamya da khai tongkha, borok wansukya chwng tamni bagwi safe ma kwrwi. Chini borok kwbangma jaga no bwtharjago, je kaham kaham kotor kotor borok se bwtharjago, chikon mikon bwtharjakya chini borok graduate gwnang, PhD khaijak rok se somoi somoi o chakri khainai rok thurai kwlangwi bwthar khijago. Chini borok abono khasiya sak selfish nai chini borok tangwi himle ang chai thangnani takhuk bukhuk chai thangnai obo hai nai. Kaisa bai bwswk khe dopha tang khe tong chini North East naidi, Nagaland, NSCN, Khaplang, Muivah, Manipur o PLA, tei Assam ULFA, tei Mizoram bo Kuki wng thangkha. Borok Burma o thangwi training choli tongo, Myanmar o choli tongo. Chini borok khe support khainai, gumul khe support khainai kwbang. Joto employ khainai, nini job khainai, borokno jotono chubai tongo rang puisa hokhe nini arms ni twi, nini bullet proof ni, nini joto kisu ammunition ni bagwi. Hwnkhe chini borok rok hwnkhe tamo, chini NLFT, Royal Borok Army no hwnkhe tam tei wansuk bai saimanya. Mane kwbangma borok no ba chukya chukya ba borok no ri ma haro tongwi bo khailiya borok phatar tong phano samung khai ba communication choli tongo. Hwnkhe aboni bagwi ang kok kwchangna muchungo hono chini Tripura haste joto tongnai rok no bwkha ta baithung tongkho chini kwbangma tongkho. Mams bo kwbangma tongkho riya omo koyekta se rio tei bai ba je samung chukliya. Overground khai tongnai baksa kwrwi wngbaikha masiya kunu maliya ni bagwi se borok no rungwi tlangwi aro silai kaltus no tlangwi rio. Kaisa hwnkhe tei kaisa kainwi kaisa rikha 9 mm M20 rok ribaijak kha. Silencer gwnang rok duita rikha. AK-56 rikha. Aswk no bole kaham kwrwi aswk kwrwi. LMG rok so sokaya kho. Tabuk je amswk khe kwtal to chwng phunukya kho. Aboni bagwi bwkha baina kok kwrwi. Ang aboni nini thani kok kwcharo chini borok rokno nwng announce khai di bwkha bainani kok kwrwi. Awa, awa, kokno sai khwna rwmani, nini kokno bo sai khwna rwmani kisa. Thik ase, kaham kok se belai hai khe ba. Ang bo abono kisa wansuk tongo. Kwbangma 80% borokno mane phaijakmani no chajakliya ta. Mane 80% abo o je phaimani hwnkhe je chukliya phainai muchungnai rokno borok rohorkha. Mane je first batch o 97, 96, 95 ni batch ni je tongnai rok. Tei 93, 94 ni batch rokno borok rohorbaikha baksa family gwnang tongo, overground no se bangkukgo bisi bak. Je koyek jon tongo boyos kwchang khe je kwcham kwcham ta chini bomtom, bono chief khai tongkha, vice president abo to tongo, bo tongkhe borok boyos wngbaikha. Chini Biswa Mohan sir bo thangkha. Already tongo khe captain, lieutenant, chief rok chongjak tongo kwbangmano, abo phai ko je somoi phaio, abo mane jemon chwng tabuk Naga regiment mankha, chini Tripura o chwng tak kok sana thangkhe chwng kaisa chini demand tamo, chwng all including tamo, chwng Tiprasa joto chini bekar tongnai borok no totally chwng borok army khainang, Tripura borok army khainang. Chini agreement tamo chwng Tiprasa ni simi tabuk rokni Naga o Naga regiment ni thangkha all India borok joto thangna tong. Chini same Tripura o chini borok royal borok army nangnai, Tripura royal borok army nangnai, abo jotono all India o jotono ma thangnai jat chwng joto je bekar tongnai borok no bebak bananai. Chwng simi ya chini je dophani bagwi chwng joto ni bagwi samung khainai, o chini komo hai naharmung. Chwng royal borok tangwi hinjak tong ba chwng army no. Chwng tak borok army chwngno kwbangma borok siya ba chwngno bolong borok. Bolong borok sa ba chwngno je naiking tongnai public tongnai borok se bolong. Chwng khe borok. Chwngno hui tongkha se bolong, chwngno hui tongkha chwng tong thonani. Chini bolong se huijaknai jaga chwngno riliya. Bebak sogwi rw hwnkhe chwng le borok borok tongnai. Chwng safe jaga no ma tongo. Tabuk rokni Myanmar o kwbangma chubai tongo chini Tripura hasteni bagwi.